Malawi Today. Just this is just a recommendation kunena kuti mukamapanga ma live yanu, mwina make muzingopanga ku stick to uje imodzi, ngati kukamba za munthu ine wake amene ajayi, ndi kuti munthu ujayi, ndi kuti anthu they will have a full story of that person. Alexious Kamangira anapereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana, makamaka kuyankhulana naye kudzera pa lamya. Ena anapanga comment malingana ndi ma lives amene mkulu amene amapanga, amamulangiza zinthu zosiyanasiyana zambiri zili mu video imeneyi. Tatiyeni tikhale limodzi kuti timve zimene anthu amenewa adamuuza Kamangira. Just this is just a recommendation kunena kuti mukamapanga ma live yanu, mwina make muzingopanga ku stick to uje imodzi, ngati kukamba za munthu ine wake amene ajayi, ndi kuti munthu ujayi, ndi kuti anthu they will have a full story of that person. The other thing is, munayankhula kunena kuti munachita kuzina kuti by June wina ake amangidwa, nde June uja kutani tikumulowa, and so ineyo, should we trust you kunena kuti zimene mumakambazo ndizoona, kapena just mangoyankhula for the sake of kuti anthu angopanga basi for moral sake? I mean, it's up to you to trust what I say or not. It's not for me to make you trust me. You look what I've done, what I've been doing since 2024, and from that, then you can determine whether you can trust me or not. It's not for me to tell you whether you trust me or not. In terms of how I do my lives, I do my lives in the way that I do because I have to be interactive with people. And I'll continue to engage with the comments because I'm a lively person. I'm not a legend. I'm not an I. I'm not a machine. Kuti basi it's programmed and I work like that. No, I interact with people and I do these lives not for me. I do them for Malawians. Now, if Malawians are making some comments, I need to address those comments because it helps to respond to those things. It helps to remove pakakhala misconceptions, pakakhala a joke. I want to engage with people. I'm a human being and they are human beings. So we need to be a mechanic, not mechanic. I'll continue to engage people. Decide, not me. Okay, thank you for answering my question. You're welcome, ma'am. Kunena kuti just to encourage you kunena kuti whatever happens, tili ngati Malawi ali ngati dziko limene lili nthawi chotati nthawi yakusadziwa Ambuye Mulungu anawalekerera, so timaoneka ngati kuti ndife anthu ozindikira, koma background sizili choncho. And to me, for me, it's like an eye opener. Komanso panopa I'm seeing dziko ndimene ndimalionera diso la Malawi, panopo I'm seeing it differently, and so thank you for opening our eyes, and I hope kunena kuti the rest of Malawians sakhalanso chimodzimodzi. Komano I wouldn't be surprised kunena kuti there will be people amene even mwina somebody somewhere there akugona ndi njala, koma apezeka kuti koma samene kuti azigona ndi njala just because of one person amene who's controlling his, but they are so ignorant to the point whereby They also will fight me. Defend that person. They will be fighting me. Yes, there's somebody mwina make their relatives are dying in the hospital there when chinali chopezeka. For example, we have cancer patient people. They are being sent to India whatsoever. Pamene ma facilities anali timaenda kukhala ndi zinthu ngati zimenezo ku Malawi, because this is 2026 and sizimayenera kuti even panopa uziwa talking kuti mwana aziphunzira pasi pa mtengo. Aye. So we talk about Malawi, we talk about 2060 and tili ndi mauje ma vision amene wawo, komano still we on the ground. There's somebody out there, a child amene akuoloka bridge across our, we are they we're behind, but at the same time we're trying to pretend as if we are far, we are ahead of the time, which is like, I don't know whether we're in the wrong time zone. I really don't understand it. So why in the end, I would have been following you, and zimene mwakamba zina kuti it's been an eye opener for me, of which I had already have my questions, my unanswered questions. What do you think? So why in the end, yeah, so that's what I wanted to say anyway. No, thank you so thank you so much for being brave. Pido, you wanna say something? I'm trying to raise other people. Koma while we are doing that, this is your platform, I say. Of course, you know, I cannot keep quiet. What I wanted to say is to encourage you because I feel like you're not even doing the thing that we were supposed to do by now. By now, Malawi was supposed to shut down. Chilungamo Amalawi akuchiziwa, but because many of these are criminals and beneficiaries of kuba, amafuna kubwera to bring you down. Enawa ndi azimayi, muli azimayi nde muli azibambo. Azimayi onena kuna kuti akugona nawo anthu aja, kuzunzisa maliseche awo ndi kumatenga ndalama, and they think and feel like it's okay. Ndiye what I wanted to say is, I'm always telling you, do not back down. Panopo baby wabadwa mu dziko la Malawi, and who is that baby fighting against corruption? Ndiye mwana uja tikumuyang'ana, nongodi mwana timamulera bwanji? Mwana amati akabadwa timampasa chani? Bere. Timamulera kuti afike mwana uja poti wapita mpaka na university fighting against corruption. Singachitike lero kumaliza mawa. Anthu munayamba kuba nthawi yakamuzu. Anthu onse okuyambira nthawi yakamuzu, investigation should start nthawi yakamuzu. Anthu onsewa ndi okuba. We should recover chuma kuchokera nthawi yakamuzu, kuchoka nthawi yakamuzu kubwera nthawi ya Bakili mbava, kuchoka nthawi ya Bakili mbava kubwera nthawi ya Bingu mbava, kuchoka nthawi ya Bingu. Anthu onsewa, dziko la Malawi lili ndi anthu okuba, educated savages, educated mafias, educated anamapwala, anthu opusa. Asandiyankhulise pambali pakati ndikupaona. This is the things that they love to do, ndikuononga dziko. Mwasekatu, mwaona aujenano amayimba chani? Ame ano amayimba cha samayimba pompano kunena kuti usamuphenzako mbolo siso. Anthu panopo ndifondanena kuti mapwala akuona kuti Pido ndoipa. Pido, pido, pido ndi satana pamene asilikali a army ama a polisi. Mabiliyoni amene asala satana. Anthu opusa inu, anthu opepera kwambiri, anthu akukuberani ndalama. Mzipatala mulibe mankhwala, chazi mmano akufa kusowa Panado mzipatala. Eh? Kumalawi ndalama zimene akuba munthu mmodzi, you look at what is happening. Anthu awawa ndi anthu oyipa, ali busy kumathirana ma tear gas machani. By now amene uja Chakwera, Chimwendo mukuona kuthirana nawo ma tear gas aja, amayeneka anthu amene aja olati athuzula, tibe nawo ntchito. Anthu amene awonongesa, akuwonongesa dziko ndi anthu ngati amene ajawo. You understand? And Amalawi ambiri, because they are benefiting, as ibale awo they are benefiting, akuona kunena kuti ya iwe ndiwe wamisala. You Alex, don't, iweyo don't look at whosoever is calling you wamisala. I mean, is confessing what he or she is. Amisala ndi iwowe, chifukwa dzikolo under their watch mafuta kulibe, dzikolo under their watch. Kusafika siku la lero Malawi timayeneka tikhale ndi ufa amene amagulisira ku South Africa kucha iwisa. Sitimayeneka tizivutika ndi chimanga kumati tili ndi njala this, tili ndi njala that. Those are the things zimene sizimayeneka ifeyo tizikhala nazo. Anthu ambiri kumalawi akuziwa what is happening. Ineyo, when I'm looking at you, I know kuti kumalawi things are going to change, even though people cannot understand what's really happening. I'll give you one example. Peter wasankha anthu ku judiciary. Anthu amene wasankha aja Peter ali ndi poyambira. They have where to start. Peter tu wamangidwa atu ndi anthu okuba. If you don't know, Peter is not, si amene akulamula dziko la Malawi. Anthu okuba ndi amene akulamula dziko la Malawi. Peter panopo alibe mawu. There's nothing I can do. Koma Peter ata There's a reason why Peter said we need to change our mindset. Anthu amene akutibera Amalawi timakateteza munthu amene ali mbava who is supposed to go to jail. Okay, munthu amathandiza munthu, Pirirani amathandiza anthu, wathandiza anthu 100 million, koma kuli munthu amene akukuwa kuti Pirirani akandibera, mukuti ukhale chete iwe. Pirirani yosaga kubere, amathandiza anthu. You are stupid, Malawians, ndinu zisilu. Munthu amene ujayo mukuyeneka mumumvesere and mumfunse kuti okay, evidence yako nditiyo? Because even if atanena kuti Pirirani amandibera, Pirirani is not guilty until proven guilty pa court. Koma court limene tikulina kuti anthu apite akalandire chilungamo nditiyo? Ndeni court limene kwatuluka Alexius Kamangira anali Alexius Kamangira ndi lawyer wochokera ku dziko limeneli. Nkhani ya John Musa, Alexius Kamangira pamene mukayang'ane news zanu, mupite ku news mukafunse news zanu, tifuna timuziwe Alexius Kamangira ndani, mumpeza ali mu news mwanu. Amalawi anthu opusa inu, abambo opepera, zisilu zaka zimayi kumakuti mukangomona mwana wavala nkuti ali pa freedom yekha, wavala akuyenda ndiye akuputa dala azibambo. Azibambo anu wandi zisilu, the adults akuyenereka aziwe kuzimanga, kuzigwira anthu amene wawa aononga dziko. Azibambo amene wawa, all they know is kuba, kuba, kuba. Komanso kuchokera nthawi yakamuzu zafika tsiku la lerolo, amene akumanena una kuti, "Hey, wewe ndiwe wansanje, hey, uyu kumpangira nsanje ndi ndani?" And why are you saying that? You are very stupid. Panopo wina aliyense, including iye mwe Alex uyo, atheka kukhala kuna kuti anaba nawo, knowingly or unknowingly. Ndi chinthu chonena kuna kuti Ah, ine, I know I was never involved. Yeah, listen to me, Alex. And I was never involved. Listen, when you know a sin and you keep quiet, you are part of the sin. Unali pa ground pacho, umapita tu iwe kundende kuja kuchichiri kuti zonse zichatu mazizo kuti koma anthu But I wasn't quiet. Exactly the point. I wasn't quiet. Yes, I've seen mauche ma demonstrations ena amene umapanga. I have never been quiet, Fido. Then ubange challenge kuti ine I've never, I was never been, I was, I've never been part of the corruption. I've never been quiet. I've always stood my ground. Ask the people that know me from childhood. I've always stood on the right light. I've always stood out on the light. Amene akukuza kuti Mr. Knows it all. So uziyankha kuna kuti yes, I know it. No, of course I do. I do. Yes. I speak on things that I know. Yeah. So in what I'm saying is, don't back down. Malawi. I'm not going to back down. Yeah, and that's the truth about it. Ma negative comment, ignore them. Chifukwa they are part and parcel of corruption. They are oyipa, they don't understand life. They don't understand kuti what is happening mudziko. Iwowo angozitenga kuti, oh, as long as I have food in my house, it is okay. They don't understand kunena kuti there is a time for everything. 100 years to come, tonsefe tizakhala kunoko kulibe. Kuli ana ang'onoang'ono amene akubwera. What are we teaching them? So right now kwabadwa baby fighting against corruption amene adzikula mmene amakulira katangale kuyambira nthawi imeneja, makolo athu nkumamusirira, nkumalera anthu nkumaba, ndikumafuna kutipusisa. Kumalawi kuja kuli mafamilies amene ndi amene amangogawana mu politics muja, mkati muja, ndi amene akungozunguliza zinthu zimene ndikumapanga control. Okay, system ya ku Malawi ili controlled ndi a politics. That's the truth about it. Anthu onsewa apanidwa ndi a politics chifukwa chonena kuti uchisiru wa ku judiciary, ku judiciary adavomereza kuti zinthu zikhale mmene zilili pano. So ifeyo, what we saying, mwana wabadwa, and mwana amene yuyu timanena kuna kuti galimoto, basi kamayendesedwe imakhala ndi driver. Iweyo, you are like a driver. Malawians, what they have to understand, to know, ndi kuchika mmutu mwawo kuchipanga understand kunena kuti nkhondo isi yako, Alex. Even though they come in your comment section ndikumakutukwana, they are just stupid fools who don't understand kuti you are just a whistleblower. You have the right to stop and to keep quiet because you have done the commendable job. Iweyo kuba, what happens next? Maneba amathamanga tikamuthandize nzathu okuba. Why are Malawians just coming to attack you? Why can't they iwowo kunena kuti let us see kodi munthu yakunena kuti chani? You can see mudziko mwathu tili ndi army. Army ya dziko la Malawi is failing us. Army ya dziko la Malawi kupita kukapanga attack anthu chifukwa cha uniform, a material. Zonse zimene ukukuwa iweyo zoti iwowa ndi anthu oti ali affected, kuyambira masalary zawo, mafamily zawo, zonsezo alibe nazo ntchito, chifukwa when police, ngati polisi kuti kanika to help us kukapanga ma arrest amene tikufuna, army is there to do that. Osandiuzanso kunena kuti yayi, mukudikira kunena kuti tikuyeneka tidikire, zimayeneka kuyenda process. Process my foot, process my foot. Unayamba kukuwa 2024, army akutani? The only respond you see, army ndiza kuthamanga kukamugwira mzimayi akuti ife anabwerekeseyo. We are talking to a material. We are talking of anthu akuba ndalama, materials, zinthu zonena kunena kuti these are the things that are the most important things that they stand ndikuthandiza dziko la Malawi. What are they doing? The only respond imene anthu azibwera ndizija akuthamanga kunsewa, akangoyimba basi, osaya chani, mbolo sisowa. Those are the only stupid things that iwowa they stick to. But then to understand kunena kuti it's our responsibility. Nkhondo ya dziko lathu la Malawi si ma weapons of mass of destructions. Nkhondo ya dziko lathu la Malawi ndikuba. Ngati apolisi akukanika, that's why we have anthu ngati achina maiko akuje Burkina Faso amene uja anali ndi asilikali, adapangira njikika anthu onse kuti iye uja akatenge ndikulowa kuti akakhale president. Anaona kuti anthu awawa, they are foolish, they are foolish. Tikusowa ifeyo ndithu, tikusowa ifeyo upangiri, tikusowa ifeyo kuthandizidwa mdziko mwathu. Ena ndi awa kuyankha pa MDF simanga wakuba, tandikandigwereni uko inu. Koma izimanga munthu otenga uniform material? That's what you're talking about. MDF ikukatenga munthu kumakamenya munthu amene watenga material. Mundichokere uko. Ine osamandiyankha mayankho opeperawo, azibambo opusa inu. Muvuleso ma trouser, muvale masiketi. Nonsense. Ndichosepo apa, Alex. Anthu ena usamphise mtima. All right, Peter. Thank you very much for your comment. I appreciate your passion. I would rather have someone that is swearing than have someone who is stealing. I prefer someone who can swear than someone who is stealing. So thank you for expressing yourselves and yourself. And the freedom of expression includes the freedom to swear, the freedom, the right to offend people, as long as you are not lying about people and all those kind of. So I appreciate your comment, and you've always been passionate about the fight against corruption. That is not taken for granted. I want to ask you, raise more women, raise more men that can have the same energy that you have. If we had more people who have understood, and not just have understood and say, "Ah, you're doing a good job," but they are doing something on their part, like on your part. You have done so much already. The women that you have stood for, protected in many times, in many things that people don't even write about. People just hear about your work on Oman, how you saved girls in Oman. But you have done so much work other than that. So me being someone who has done so much human rights work, I know that what people write, zimakhala kuti it might be even just 10% or 20% of the work that one has done. But the 80% should never be forgotten. I've tried to raise a number of people on TikTok, but as usual, when I do these things, people don't want to speak. They just want to listen. Anthu amaopa kupanga nawo comment pa zinthu zimenezi nthawi zambiri. But let me conclude by saying that corruption is a war. Corruption is a beast, and the corrupt people are ruthless. They are ruthless. They take everything, including your life. That's how dangerous corruption is. And they don't just take your life, they also take the life of your children and your children's children. They take your future, they take off generations. That's what corruption does. And so, our approach, what you see with me, how militant I am or how I approach things, you think I'm being harsh, but you don't know. I'm being too kind. When Peter speaks, when she was speaking, she was swearing, she was shouting. There's nothing that she has done comparing to what the corrupt do. Anthu amakuberani misonkho yanu, akuberani achina Chakwera aja. Dzulo lija pamene paja kumathirana utsi ngati zenizeni, kumathamangisana basi, kumathama kumakanganirana kuti akayike nkhata pamanda a munthu kuti anafa kalekale, munthu kuti amapha anthu, munthu onena kuti anabera Malawi. Because Kamuzu, if there's someone that has stolen money, there's no one that has stolen Malawian money more than Kamuzu Banda. Kamuzu Banda stole billions. There was a time Kamuzu was richer than Malawi, eh? Malawi, Kamuzu was richer than Malawi. And why? Because cha government, chinali cha MCP. Everything belonged to MCP because there was one government. Kamuzu is one person that was, if we are in corruption, Kamuzu is the one that laid the foundation. He's the founding father of corruption in Malawi. And the people don't want to talk about that because they are part of the cartel. And so I want to re-emphasize kunena kuti kumenyana nkhondo kulimbana ndi katangale si nkhani yonena kuti yosekererana kapena yonyengererana, ndi nkhani ya serious. Ndipo anthu ambiri sakondwera nawo, makamaka anthu amene akupanga enjoy, akunyada komanso akunyambita nawo ndalama zokubazi. Komanso ena amakhala kuti anthu amene akubawo ndi timilungu tawo amatipembeza, so izi zimapanga shock komanso amateteza ngakhale akuvutikanso ndiwo omwewo. Ndimabwerezabwereza, Harriet said, "I saved 1,000 slaves. I would have saved 1,000 more if they had known they were slaves." Pali anthu ambirimbiri amene akuzunzika, akumwalira, akufa chifukwa cha katangale. Kumano ukafuna kumenyera katangale aja, anthu omwe ajaso ndi amene amakulumaluma, kukumenyamenya, kunenanena zambiri. Ndi Harriet was right kunena kuti ngati nkhani iyi 2024 yonseje timayenera kuthesa zimenezi, corruption ija. Achina Chikopa aja amene akukhala amangidwa pano, achina Frank Mbeta amene akukhala amangidwa, achina Khumbo Soko, achina Bright Theu, maloya onsewo amene ndikuma ndatchula ineyo amene akukhala amangidwa by now. But the reason is, not only are they themselves fighting, but other people are fighting for them. Ndoti achina Bright Theu aja, iwo aja, anyake aja, maloya amene akupanga nawo benefit, azikazi awo, mabanja awo, ana awo, azinzawo, mafamily. So it's a whole huge, imakhala ngati kuti ndi chain. It's a chain, but we are here to break all the chains. Remember when we were opening the live, we were listening to the song by Combs, "Break Every Chain." We are breaking the chains, and the chains are breaking. The chains are breaking as we speak. MCP chaimanyadira chuma chimene Kamuzana aba. Headquarters yawo amanena kuti palibe chipani chimene chinamanga headquarters ndi ndalama zakubaka zimene zija. Where do you think a political party can find ndalama zomanga that? Have you ever gone to headquarters ya MCP? Ndi ndalama zakuba zimene zija. So you you they express, they show you the fruits of the corruption. They show you the fruits of the crime, their crimes, and you clap hands for them and you support them and you follow them. They had Amaryllis Hotel. Amaryllis Hotel, one of the reasons why Amaryllis Hotel succeeded was kunena kuti Collins Magalasi amauza anthu ena ndi ena kunena kuti tikufuna timange headquarters ya DPP. And indeed there might be plans kuti amange the headquarters ya DPP, and the plans, they are stealing from you. Of course, anthu a DPP ndi nthata za njala ndithu. Panopa angoba paliponse. Oh, everyone in DPP thinks in 2020, 2030 they will be president. Like, everyone, aliyense akuziona kuti 2030 akakhala president. So aliyense angoba, kumangotolera ndalama zoti azapangire campaign. Basi tu, dziko lija talisandusa banki yoti amene ali ndi udindo basi abepo, azisungira kuti azapangire campaign. Basi, we have just become a campaign field. We have just become a campaign field. Like, we are so sad. This is sad situation and we need to wake up. So zimene zimachitika zulo zija ndi zopusa. Kuyambira a MCP, zisiru zokhazokha, makape, mabonobwa, ni mabonobwa okhaokha. Bonobwa ndi mazuwa bonobwa. Bonobwa ndi chinyani china chake chimapanga zopepera, chibonobwa. A MCP asaja ni mabonobwa, and IMCP ni mabonobwa kwambiri, chifukwa chona zonena kuti anzawo a DPP, all they are doing ndi kuba. A DPP pano pangoba. All they are doing is stealing. And MCP mumuti apange fight kuti kuba kuja kuthesedwe, kuti apange, inu mupange, alimbane nawo, azipanga ma press briefing on that. Akulimbirana basi kuti akayike nkhata pamanda, eh? And I DPP ndi zimabonobwa zokhazoka zimene zikulimbana. Mukalimbane ndi anthu kuti akayika raf, akayika nkhata pamanda a munthu, zachani zimenezo? What is that for? Like, so, but what I'm telling you is, anthu amapanga dala ma diversion, ma diversion amene afuna attention ichoke kwa Amaryllis Hotel. They don't want you to focus. Panopa pachitikaso bomba lina, pachitikaso bomba. Mabonobwa okhaokha, mabonobwa, mabonobwa muchitumbuka timani mabonobwa. Ah, mbwenu unambembe, unambembe. No, thank you very much for being there for but it's nothing for you if you just join the lives just to listen and do nothing. If you're getting anything, if you're getting educated, then you should use that education to do something. Mumakhala busy kunena lero anthu ena ndo ongophunzira, amangolandira ma certificate. I've been revealing to you the realities. Palibe amene angandipitise mu court ine nkhani zizi kuti akawina. Palibe, no one can. Ndifake panopa again manda acha basi asowa, sakuonekaso. Now mange file trial bundle, trial bundle sizaoneka. Court inanena kuti mu May kesi yathu ipa ayipasa 2 days. Nde ndikudikira kuti court lipereke 2 days. Ine sikuti ndinena kuti kesi ithesedwe, aa, kesi kwena imvesedwe. Ndipo a Chief Justice amene ndikufuna kuti apite akapereke abwere azapereke umboni, awawa Deputy Chief Justice ndi maloya onse aja ndinatchula aja, akwena abwere pa court azaperekere umboni. Ayina Khumbo Soko, ngati akunena kuti ndayipisira mbiri, apangeso, akasumeso. Ndikuwapanga challenge. Ngati akhumbo Soko, zimene ndayankhula lero mukuona kuti ndakulakwirani, kasumeni. Please sue. I've been very clear. If you feel ndakulakwirani, please sue. Napemphera kale, natesa kale mkumano, koma ndimangofuna kupanga comment pa zimene anthu awiri aja anakamba, amayi ena. And it's only women that have come out pa live pa TikTok, and that tells you, eh, women are bored. Most men timangoonesa kudolo kumowa basi, timangokambira akamangira uja, hey, akukamba zona kumowa basi. You just discuss these things kumowa and you think kuti you are brilliant people, you think you are intelligent. Good night.